yabegetwe egasa inigwa korwari junction moino esoke Nyabonge eyende esoke Kionganyo echikobwate main road eria kogenda gochie school amana nonye nabana baitase taiyo bagoetera ekere banyorirwa ase ngenjo parate kortiki eyo ntobwati amache abana baitomba tagete kwagacha lakini ase taiyo bagoeteria ebinto biri biko chikwagacha chibunda chikoimokia chiakoba chiaire bichichi twachikwagacha ororo amaene nechikura totali gwaka minto ngoikarirerie estima yoka amana moisa korigera ligaiga minto estima ntobwate amache ntobwate chipara chiro chintobwate inki mokagerete twakorete ngambi totabwati ntobwati omugambi omwe musio bwatete sensi wadi chipara kiaro sirie omonto garwara ngumbugaiga gakobogorigwa akagunse agaterarigari minta akagunse akiki bono twari meti no morero kure mocha nietwe amaeno agoteraria egetondo keri kiagunse ambitarengo tokoboria mang'ani estima esita tobwate ma ne estima naende na morigereria egesunte na kikero seito ga bono no abantu bachakire koirana kwebisa ebibago imbe since independence intuntu anakora stima twaratemire gokora application na koboria abagambi barengo lakini otoko genda ntu anakonyora murayo gotokonya buna bone stima yaigete yabeirega chintunda nechi nyinge paka nimbwata amasakaraga aya twabeire tokoirera omochumbe obisi yaye amarieta ito twensbi buna tora egere twa apply stima titu anakonyora machibu ekero twarengo orimo igagotebanga omwaka oyo stima njarengo in 2023 2024 25 naende twaikire 2025 2026 indu intubona katokonyora stima etenkorera nche nare gosaba simbo minto tata omwana oito ntu naye eriso rieito naye toroche naye bweka twetinga chiswenta iga naye omosacha tutam